Puilano Chatrana Kulumuya Faro, Tajatrana Lamsogo, Hamzama Kotama Cocktail Entertainment Channel. Nigaga Sangasok Salkadungman Ulos and Hanya Haitini Narobe Malay Firuka Tewasang, Kotoma Kanalanyai. O Kotomanka, Kubi Kotoma, Gahinkiem. Jeo Kotoma was and Simon and Nanya Tabo. Kanyani Hine, Mongol Churon Kanyani Hine, dead Tik Nzak Titi Buri. Gubinislano Barawat Langi Tui Manjakmani. Kogno sengtini kotomana kanalasiwane. Ge phaji seng bisikok shaikare video ni bukak thanglasiwane. Puilano borok khorokno sinelaimani ingkha 2021 ni Diwali puja furua. Maneke kali puja furu. Afuru khoi amsayo kaisa kotorma mela tongo. Buri phang sati hinei. Abo ungkha Azari area wo khobjago. O melawo takhok bai oburi Malalaye, Puila propose Kailaye, Hamzak Layo. Sela hinke, Gilatolini, Buri hinke, Duskini. Tai, Burok Shawa, Bonipumuno, mention Takajine, Higan Kailia. Gebor Korok Nei, Halok Bolaye, Gam Kaina Tongleka, 3 month high rockta. Hinke, Overi hinke, Akortolawa Baratongo. Afro ovary 1st semester poritongo, sela hinke 3 semester poritongo. Salsa ovary selano barawo ringkha phaidi hinei. Sela saka afro ang tabukle phai manya kho pofu ani ekdom busy ini saka. Fieva buri mania haino hai sawa ihi ang sawi mania. Nang bai malaya bo palokha dini phaidi nang Dini ni bisingo phaji dini phayake angte ni mai kok salia hine afruwo o takhokbo kiri jakai asukbanyo phaitongo hine kok rekha afruwo burini barawo thangai sawikha ojora sarikni 4 pm bajitongo boro 4:30 pm bo barani ongkhorei town rok beralaikha restaurant rogo dinner khalaikha Hinke borok tei barawo phailaikya afruwo 7:15 baji tongo borok re belengjak laikya borok daktino thuibo paikya hinke phung aidrovono o takhok nogo thangpaikya hinke nogo bo parment unglaikya joto nogni bororok gosilaikya tei bumambu phasongbo kok salaikya jirai khnai rokno kainani phano borokni pora paikhe kayane tabuk hinke Mongol Churon Simino Kaitoni Laishuan Tatama Hincha Majik Oma Hai Hini Sharaka Bini Bumang Bukasang Hinke Otaku by Ovry Bobo Bini Bara Tango Bobo Bini Bara Fayo Oba Haike Laishui Tong Laika Salsa Burini Buma Obono Nugui Busazakno Buzoka Kanadima Busa Norokto Oma Haike Mangse Laishulai Tong Layu Hinke Olonini no problem ungnai afruwa buri bumano saka ama tamu problem ungnani tong sengba nogo parmen ungjak sipla tei Mongol Churon bo khairi nai hingeba tamuno wanai tongba hini saka afruwa buma haino hai saka atiya mabusa salajak phano nang to tabuk porsi tongkho nang tabuk poridi kahamke buibai sajakna tanaidi Hamjakti nono kebo mana khaya malalaidi tofano asuk delia wasi suzuse nangbo poritongo bobo poritongo sabule hamya naiba busabutini bagai kahamno nayuta bumbu phabo sengsanaya norok sisanai norokni life no norok sima thangdi hinai saka buma haipano busajak joli jagai phungsa busai thango Bo bini selano okok rok jotono sawi khanari khafruwa Nge oselabo oburinyo saka Ama kok thing no sawo Nengle tamno joli jak tongba Dini nisimi teijeng malalai liya Samung nangke khatangke simise malalai sinai Nangke video call khaya neta teitamo Kok sawa neta teitamo ni saka Afru nisimi borok walalai mang tongla siwa Omo haike mang 1 year ringkha borokni relationship salcha buri slano kaisa pik sen khaikya photo shitra afruo o slano bo sano
Obri Nini bo horti hine Apruwa sila joli jagui saka Ang no mo hai photo sabo sanya Neng tamani hortong neng horkai ang hornaita tabuk Ari neng tabuk cerai besaya bele Neng khoroksa poralaka khainai borok Neng kicha phanala chiade Neng bunyo tamu phurangnai hini saka Afruwa obri saka Omo ba nini bai ani thanisi tongnai kibuni thani tonglak Neng tamo neng thuna phorose ang mai thuwei tabuk tamno lasiwi tong ni saka obri Neng tabuk ano photo horo Ang tamu khainaisa ni no photo naye Na som nanya musungo hungke phaidi nai phaidi ni sawi kol toni wirikha Salja burini buma bupha bai silani buma bupha kok chaplaikha Mongolchuron khainani date rilaikha July ni 7 tarikh henai 2022 ni Apuni pore borok wala laimani bagai 1 week ngkha borok kok salaya dekha Salsa otakhukni mare kol khayo otakhukni mare hingka hingke oburini bara gana wo bobo bara tongo Afro sawam uyar nono kaisa kok sanani afro otakhuk saka tam sadi mare yar mare ba kubuni silano se bara o tobu wei thobule osila hortam thulangkha video botongu yar ang khainarak mani neng bilap khainiya hene anu se hami henane hene afro video sen khaikya oslani bini mare otakhukna video nugui joli jakha logi no kol khayei kutuk khao burinyo apro logi no gosika oburiba tubuwa tamo ungba nungsi phaya hingke angba tubu nayo ta angno kambo nangya nini bo sago sex bo kurinya hini saka afro oburi apro takuk saka uma nangba pura rendi burisible nung hai burinyo ang nugyakho ni saka afro hanya hai sawo obri khnadi ang slarok no jotoni sai lupsa bihia no se sajago borok siano control khaimano hini saka afro asla kuno kok sana kare jakha kol toni rikha apuni tai srasu tongoi kol khainai kha nge afro avre otakhuni number no blog lisho khiklai toni ribai kha obri Nogobo koki pleri khaubri kaijaglia hene otakhuk bai otakhuk bo obrini joto kok no nogo sawi ribai kha nokni boro rok bo sajaglia haike no boro kaklai kha tabuk hingke obri pregnancy ungkha hene khanawo otakhuk no dorbar khainani hene naibo khaimaliya tamni hingke bini tongmani sayani bagai Goodbye song sung Simon Cow story bising tui tam tamong kha buji kha genero buji srang man khana nero buji khana ang baso sana thanglia story no sukrobe gange haipn kisuk sai khana riwana sung oma hai kam khlaimani oma hai samu khlaimani blai saya nogo parmen angjak tui kobni chalabe hamjang ma kobni chalabe fair solima kobni chalabe roksama omom blai saya tabung ni dino hangga hingke sung kabang ma jaga no khanawo kaijak burai Kajak sula burichuk hindi bura hindi cherai hindi joto se tabuk omo haimang klai tongbayo ga hingya tinin video bo ma haingja kha comment klai sadi tai jaja khangke like comment share khlai ri te o channel ko talangi tongba hangke subscribe khlaina tapokti hambai